An pagbisto sa pagkawalat. Hiling ko an mga hawak na naghahali. An mga puso ninda nagkikiwig-kiwig sa laog kan jeep. Naghihingal an makina kakadalagan parayo. Sa pangpang kita minadalagan kaidto. Ngunyan, mga agi-aging nawalat na sana kan saimong bitis an yaon. Sa saodan, mga sirang naghahangos-hangos pa. Nguso buruka, tigahanap an duros na maaskad. Sa gilid kan tinampo, mga sirang nakabuklat, garo pakpak kan kulagbaw na handa nang maglupad pasiring sa ibong na pangpang, kun sain mas mailaw, kun sain dai mo madadangog an agrangay kan sakuyang puso. Kun sain sibot an mga kalag mag-itok-itok hanggang mawara an saindang pandok. Lalangsian ko an saimong bado bago ini magsuhot sa maleta. Makurapot ako sa saimong kamot bago ini magpirma nin kontrata. Ihinghing mo sakuya an saimong pangaturogan sa pantalan. Hingwawon mong magbuwelta arog kan mga deboto ni Hinulid. Sako ihigda an hawak na pagal, sako ika magtaid. Arog kan mga kandila na minabalik sa pagigin kandila pagkatapos tunawon kan pangadyi. Madungaw ka daw sakuya sa saimong paghali. Hilinga an Dios na turog. Sa pagbuhi yaon an simbag. Sa misteryo kan salampating minapuruli. Bluetooth device is ready to pair.